ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وإلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faqqaha fid din, wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Faqila, "Wa ma riyadul jannah ya Rasulullah?" Qala, "Hilaqu dzikri aw majalisul ilmi," aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kembali kita banyak-banyak bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak-banyak kita membaca alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena kita selalu dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada segala hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang banyak ini untuk mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita diberi hidayah, diberi taufik, diberi oleh Allah Ta'ala iman, diberikan kekuatan anggota badan kita, dibukakannya hati kita untuk selalu mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga di subuh yang mulia ini kita kembali bisa melaksanakan suruhan yang diwajibkan oleh Allah kepada kita, yaitu sembahyang subuh disertai dengan berjamaah di masjid yang kita cintai, Masjid Baitur Rahman ini. Harapan kita selalu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, banyak berharap kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kita melaksanakan apa aja yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan semua yang kita laksanakan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjadi keberkahan, menjadi kesan di dalam kehidupan kita, keselamatan kita dunia wal akhirah. Mudah-mudahan dengan sebab kita mentaati Allah Ta'ala, melaksanakan sembahyang subuh berjamaah ini, hajat-hajat kita dikabulkan Allah, anak-anak kita jadi anak yang saleh salehah, urusan-urusan dunia kita, rumah tangga kita selalu dilancarkan, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan pada ujungnya mudah-mudahan kita berataan husnul khatimah, mati baiman, masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kenapa kita setiap kita melaksanakan perintah Allah itu kita banyak doa, banyak harapan, mudahan ini, mudahan ini, mudahan. Karena setiap apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang wajib kah, nang sunat kah, itu kadada nang halusnya, kadada nang kecilnya balasan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang sembahyang tadi urang ni Habibi membaca, "Ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum." Datang kita yang lah, lalu kita sembahyang, sembahyang sunat fajar ngarannya, sembahyang qabliyahnya subuh nih. Ba'diyahnya kadada subuh nih, hanya qabliyahnya, anunya haja, qabliyahnya haja ada. Nah, Itu gin larang harganya. Salat rak'atani minal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Sembahyang sunat rak'atani, dua rakaat sunat fajar itu, ujar Nabi, larang, baharga, khair, lebih baik lawan dunia nang ganal ni nah, sarta isi-isinya, kadada bandingannya lawan sembahyang tadi tu. Apalagi sembahyang subuhnya. Makanya jar ulun tadi tu, Ibu. Lalu kita berharap lawan Allah Ta'ala nih, mudahan panjang umur jar kita tu, ya Allah, mudahan sehat, mudahan ini, mudahan ini. Urusan apa jar kita, nikmat-nikmat dunia nih, apalah. Napa haja nang diberi Tuhan di dalam dunia nih, bini kah, anak kah, harta kah, itu di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, apapun permintaan kita, permintaan dunia kita, itu kecil banar, kadada bandingannya lawan sembahyang tadi itu. Jadi, Allah, Allah. Larang banar ditukari oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila kita nih kawa manggawi perintah Allah Ta'ala, Tuhan manukari, manukari nang ibadah kita tuh, itu lalu kita meminta sedikit aja di dunia kita nih, itu sedikit banar di hadapan Allah Ta'ala. Larang, masih larang ibadah itu daripada umur, daripada kebahagiaan di dalam dunia nih. Nah, jadi makanya bila kita itu melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, kawa sembahyang subuh, apalagi kawa bajamaah, apalagi kawa bertahan sampai isyraq misalnya, oh, itu nikmat besar banar itu. Kada tahu kita sebab keberuntungan kita ini mungkin dengan sebab kita sembahyang subuh bajamaah, sehingga kita ini napa nyaman urusan, anak nyaman diatur, bedagang misalnya, alhamdulillah dapat haja kaya urang jua. Karena ya tadi kita bamodal ada sudah. Modal kita pinanya halus, tapi di hadapan Tuhan ganal nilainya. Jadi jangan kita remehkan gawian-gawian apa nang disuruh oleh Allah Ta'ala, nang wajib kah, nang sunat kah, perintah Allah kah, Nabi kah menyuruh, gawi ja, pasti sudah keuntungannya dunia sampai akhirat. Dunia sampai akhirat. Kenapa ya? Karena Tuhan maupah balasan itu paling kada satu diganjar 10. Tuh ikhlas kada ikhlas ja guru, tetap diberi Tuhan 10. Munnya ikhlas pang bisa sampai 700, bisa sampai satu kebaikan bisa meungkusi kita seumuran. Apalagi itu sembahyang subuh tiap subuh, zuhur sembahyang, asar sembahyang, maghrib sembahyang, bajamaah pulang. Lihati ja kehidupan orang nang selalu melaksanakan perintah Allah Ta'ala, nang bujur-bujur kita yang lah melaksanakan suruhan Allah Ta'ala sesuai dengan syariat. Itu lain, lain keberkahan hidup tuh, lain lawan orang nang kada sembahyang, lain lawan orang nang kada bisa lalu-lalu manjajak masjid nih. Napa ngarannya masjid di anu, di kelurahan, dia tahu aja pada seorang di higa rumah. Misalnya Tuhan, lain lawan orang nang napa ngarannya selalu memakmurkan napa nang disuruh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita sayakin-yakinnya bila kita melaksanakan apa yang disuruh Allah Ta'ala itu, Allah nang maaturakan barataan. Allah nang turun tangan. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Siapa nang takwa lawan Allah, ujar Tuhan nih, siapa nang takwa lawan Allah, maasi lawan aku, napa nang kusuruh gawi, nah jarku jangan-jangan, yaj'al lahu makhraja. Allah akan jadikan setiap apa haja masalah-masalah kita tuh ada jalan keluar. Kalau misalnya bila orang tuh pala rajin ke masjid, kada dapat masalah, dapat aja jua ha. Bisa jadi bunguli orang jua. Bisa ai di apa ngarannya tuh, napa ngarannya, ya kaya orang jua disariki bini, kadang-kadang bini dimamai laki, padahal penyembahyang ja, napa maka anu. Nah, itu tapi ada jalan solusinya. Makhrajanya nih, ada jalan keluarnya. Capat, kada sampai kita 2-3 hari, selesai sudah masalah. Datang sembahyang zuhur, muha bilang nang kusam, nang kaya gunung di kepala. Sampai asar kada bulik-bulik, tapaluh, padahal baasi. Apa munang di rumah, bakalahi Rusia lawan Ukraina kada ampih-ampih lagi. Bungul banar aja. Pikir-pikir, pokoknya di kepala nang ini kada hakun bulik lagi pang sudah. Sakalinya ada WA masuk, bulik ja. Ini nasi sudah masak ja, iwak sudah masak sudah, makan ja. Nah, sakalinya ada, dikira maraju sampai malam. Sakalinya kada, imbah bulik ka rumah. Nah, kemana belinya lawasnya di masigit ja. Eh, maka tadi bakalahi tadi. Sebelum basambahyang subuh sampai zuhur. Nah, wang, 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 aja sahutan. Akhirnya laki ka masigit kada babulikan lagi. AC diputar parak muha nah. Nah, sakalinya imbah asar ada anak mahiyau. Nah, abah di sini sakalinya. Tuh nah mama bemasak mahadangi sudah. Ih, jar kita alhamdulillahnya, dikira sampai malam maraju. Mun rajin 3 hari tatapasan kada ditapas. Sakalinya mau haja anu ni marawa laki nih. Nah, itu biasanya urang nang maasi lawan Allah Ta'ala kada lawas kada, inya satumat haja, kada sawat nang paloh nang kaya biji jagung tu kada sawat. Kada sawat tapikirakan sampai kupiah tahiring mamakai. Kada ingat lagi sudah besandal. Bah, pian mun sawat kita nang lawan bini tu lah. Bini nih kada marawa kita misalnya. Bah, itu pian nang kaya apa haja nikmatnya makan bisa takahidung tu. Begawi kan bisa tacatuk tangan, padahal nyatuk paku, tangan nang dicatuk. Kada bahagia tu kada lagi sudah. Lain urang bujangan aman aja. Kada ada pikiran inya, tapi jalannya tu dibari Tuhan. Ada urang nang kada panyambahyang, urang nang kada maasi lawan Allah Ta'ala, dilihatakan Tuhan ai dulu. Biar haja manangis dulu, biar haja bakalahi dulu, kaina dulu. Imbah datang lawan guru, anu guru aja. Ini ulun ni, aku asa handak kubuang haja sudah, Allah kada tahan lagi sudah. Nah, kita kada baucap nang kaya itu, tatapasan, batapas saja, hari Jumat baju putih bakastuk aja. Ini bingung mancari kupiah di mana, tapas saurang aja. Nah, itulah solusi bila kita maasi lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masalah tu sakadar kita manambahi nilai kita aja, manambahi nilai ibadah kita, manambahi supaya kita itu batinggi derajat. Tapi solusinya dibari oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu banyak sudah nang bakisah, survei membuktikan sudah bila kita urang nang maasi lawan Tuhan ini, ada haja solusinya tu, ada haja, Tuhan bajanji sudah. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Dibari Tuhan pulang razaki nang kada disangka-sangka. Ada aja, ada aja ga razaki itu. Kada mesti di gawian tatap, bisa aja ada urang maantari, bisa aja dari sadakah, macam-macam ai. Pokoknya bila kita maasi lawan Tuhan tu solusi nang paling manjur adalah bujur-bujur kita maasi lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ujar Allah, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Allahul mu'ti wa anal qasim." Allah nang mambari, wa anal qasim, aku nang mambagi. Jadi bila kita tu lah ada macam-macam, Tuhan manyarahakan isi dunia, razaki ini nih lawan Nabi Muhammad. "Eh Nabi Muhammad, barii nih, tasarah ikam, bagi ja nih." Nah, saharian subuh nih unjuk lawan Nabi Muhammad. Nah, jadi bila kita itu maasi lawan Allah, maasi lawan Nabi Muhammad, dapat haja tu bahagian kita jua. Dapat haja. Nah, jadi itu kita kadada ruginya mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa ya? Karena dunia serta isinya ini ampun Tuhan. Ampun Tuhan. Sedangkan kita ini berhajat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada kawa kita kada sambahyang, kada kawa kita kada sambahyang maghrib, sambahyang zuhur. Kenapa ya? Parlu kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian kita beberapa minggu yang lalu, jadi beberapa minggu yang lalu tu memang setengah bulan lebih, sebulan yang lah. Nah, menyampaikan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih tentang daripada "Inna min akmalil mu'minina imanan ahsanahum khuluqa wa altafahum bi ahli." Ujar Nabi, sesungguhnya kesempurnaan iman urang nang mukmin itu, kesempurnaan imannya orang beriman itu, lihat kaya apa sikapnya, kaya apa akhlaknya lawan anak bininya. Bila kita ya jua, bila kita nih kadada bilang nang pamamaian, sedikit pukul, kisah bini bakisah misalnya, "Bah, apa pang abahnya tu kada bisa begawi, kada bisa tanggung jawab, kada bisa lalu manyayangi anak kami, aku nang begawinya, mapa abahnya baroko haja di warung, dikit-dikit kena umanya bayari ja. Kena sedikit-dikit, anu berapa hutangku tadi? 10.000 pak, anu pak ai." Kena mamanya datang ai kena membayari, bini nang membayari. Nah, itu menandaakan iman kita nang ini sedang down, kada sampurna. Tapi bila kita ini bagus, batanggung jawab, kada panyarikan, kada emosian, ya kah, lawan anak, lawan bini, bujur-bujur kita nih hak-haknya, hak-hak kita, hak-hak inya tuh kita laksanaakan barataan, maka anak kita bakisah, "Ma, ulun bah ai lawan pian tuh bah ai sayang banar." Ujar bini, "Masya Allah, untungnya aku balaki pian ya abahnya ai," jar. Kan? Padahal banyak yang handak, bus batu bara ada, batu koral ada. Nang handak lawan aku nih, ya maraha. Kok pian pang sudah, jar. Nah, itu berarti kita iman naik, berarti kita bagus tuh. Maka pian nang paling tahu kalakuan kita nih kada urang kada, urang nang sakalambu lawan kita tuh pang. Bah, guru tu jar luar biasa, bagus banar bacaan jar. Wah, sidin, jadi jar nang bini, tahi palat jar. Ampang jar. Di luar wara ai sidin jar. Di rumah tahu ai tu, anak batagih pintol bilang paget talinga dijinjit sidin ai jar. Udah lawan urang nah, nah, nah jar. Kisah murahan, kisah ini. Di rumah jar nang bini, padih pada kayap. Misalnya tu lah, parai kita itu nah. Itu dasar bujur itu misalnya nang kaya itu tuh. Itu kita kada kawa kisah harat iman, kisah nang surga lah di tangan kita, kada kawa kita. Kada kawa. Bini kah kaya itu jua ya lah. Ujar Nabi napa ya? Ma min imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalatil jannah. Ma min imra'atin matat, tidak ada daripada seorang perempuan yang mati ia, yang meninggal. Meninggal nih bini nih ya lah. Wa zaujuha radin, dan suaminya ridha. Lain nang arai kada. Ridha tuh artinya napa ya? Artinya inya nih puas babini lawan si Nur Hayati ngini. Babini lawan Nur Jannah nih puas. Bah, untung banar aku nih, biniku nih luar biasa di rumah tangga. Han, beres gawian aku selama hidup lawan inya 30 tahun, 50 tahun, ya Allah, bahagianya hati. Itu pian bila laki nih ridha pulang. Nih, bila kita meninggal nih, lalu laki ridha lawan kita nih. Lain ridha isuk babini pulang, lain. Tanda laki ridha aja, senang laki ja, isuknya pangantinan, lain itu. Itu kasanangan ngarannya. Nah, artinya napa ya? Bini nang ini terpenuhi barataan inya, batatapas, bemasak. Jarang laki ini mengaluh tuh bilang kada suah. Ya kadada pang nang kada mengaluh tuh ya lah. Nang tuh pangantin hanyar aja nang kada mengaluh tuh baik tarus. Imbah sudah 6 bulan bulan madu, 6 bulan bulan bawang lagi sudah. Bulan bawang, tahu lah bulan bawang. Nah, ada aja tuh titik banyu mata tuh. Inya bila bahira, apa, anu, nyaring pada urang bakantut. Mun lagi nang pamulaan tuh nah, kada suah 2 bulan kawin kada suah mandangar kantut. Imbah sudah 6 bulan banyaringan wara lagi sudah. Buh, ja. Kada lawas nang bini, pet, ja. Uma ja, baunya ja. Ini apa garang ja. Oh, sangkanya dasar di rumah dasar kaya itu pang sudah. Jadi jar nang bini, abahku nyaring pada aku lagi ja. Dikira aku ja urang bungas ni kada babau kantut, alahan pada nang kada bungas. Nah, misalnya tuh ya kan, aib kalihatan sudah, adalah kawa lagi kita nang ya urang nang ya tadi ada haja tuh nang, cuma ikhlas haja kita lawan kesalahannya tuh. Artinya kita maklum haja sudah meninggal, lalu laki ni ridha. Ridha inya, ridha tuh artinya puas lawan babini, ya Allah lah. Kadada lagi sudah gantiannya biniku ni sudah. Ngalih bamasak inya, aku ni bila datang di rumah ada nasi sudah, banyu siap kadang-kadang. Semuanya anakku kada suah aku membersihi bahira. Ni laki nang membersihi bahira tiap hari nah. Tuh anak bahira pulang tuh basuhi ja. Jar nang laki, aku hanyar datang, aku mulai tadi sudah di sini menggaduh, mulai pagi sampai sore, pian pulang gilirannya. Setiap hari batutunjulan aja sampai tahi anak karing di burit. Napa bila lalat bahurung di pampers ni, sakalinya abah kada membasuhi ja, mama kada hakun bersihi, bagisang di lantai gini nah. Nah, tuh anak bahira pulang basuhi saurang ja. Ada nasi lah, masak saurang, belajar pang bemasak, awak aku ai pembantu hanya. Ini mun bini meninggal dunia, ya kah? Jar nang laki, alhamdulillah sudah. Bebas aku dari penjara sudah. Asa bagaduhan harimau aku di rumah jar. Kaya macan ja misalnya. Nah, ini kita kada tahu nasib kita nih, surga kah neraka kah si bini, kada tahu. Tapi kalau lakinya ridha, ikhlas, inya semuanya kadada nang pernah menyakitakan hati itu kadada. Itu Nabi memastiakan, "Ma min imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalatil jannah," jar Nabi. Tidak ada seorang perempuan yang meninggal yang lakinya ridha, selama inya bakaluarga tuh ridha, inya senang terus. Kemudian kadada masalah nang besar-besar sampai nang macam-macam tadi tuh. Dakhalatil jannah, jar Nabi, masuk surga inya. Nah, jadi kada jauh-jauh mencari surga, padahal ya kalau di rumah aja biris-biris. Biris-biris. Ini behirian. Bila laki subuh, anu, bila lipat bini, laki membuat dalam baju dalam lamari. Tuh buati baju saurang ja, aku sudah malipati ja. Kina pulang napa ngarannya, bila nang apa ngarannya tuh makan misalnya pina anu, aku semalam pian ke pasar, ulun handak ke pasar jua ja. Ba apa ngarannya tuh, ba ada haja terus macam-macam. Nah, jadi lalu laki nang ini misalnya ketika kita meninggal dunia, wah, syukur ai jar. Apa aku sudah anu ja macam-macam ja misalnya. Nah, surga kita ni kada tahu kita apakah ahli surga atau kada. Nah, jadi beberapa bulan yang lalu, beberapa minggu yang lalu kita mengisahakan juga tentang kaya apa sabarnya menghadapi bini nih, menghadapi laki nih, ada barataan pahalanya. Ujar Nabi, mun lalakian nih lah sabar menghadapi akhlak bini nih, itu diberi Tuhan pahala nang kaya Nabi Ayub. Pahala nang Nabi Ayub nih garing, ada riwayat 11 tahun garing, ada madahkan 18 tahun, pokoknya lawas garing, bapanyakit macam-macam nih. Hah? Kita kada jarang garing, cuma garingnya tuh karena perang tadi tuh. Karena kita napa ngarannya menghadapi kelakuan bini nih cerewet, menghadapi bini karaing jar urang Banjar tuh misalnya tuh, tapi sabar aja, pina bakalahi batianan pulang bini. Kina bila nang manganu guru aja, kina anu aja. Wah, aku jangan sabar lagi, sudah anak saikung haja gan kada lawas. Tasmiah pulang misalnya. Sabar haja menghadapi keadaan nih, itu diberi Tuhan. Diberi Tuhan lelakian tuh kina nang kaya pahala Nabi Ayub tuh sudah kita riwayatkan. Kita handak pahala nang kaya Nabi Ayub ini, jaka zaman bahari itu harus garing jua, harus sakit jua dahulu, hanya dapat pahala sama lawan Nabi Ayub. Tapi kita umat Nabi Muhammad ada diberi Tuhan sama nilainya, tapi gawiannya belain, tapi sama-sama sakit jua. Kaya kenapa? Kaya apa sakitnya? Nih, hati rancak sakit, tapi sabar. Beisi bini nang paumilan, nang kada tahu ditarima kasih. Bila bekisah lawan urang, kamana-mana bekisah, 5 tahun aku kawin lawan lakiku tu kada lalu-lalu batanggung jawab ja. Rumah saling ganalan, kada bisa lalu-lalu mambahagiakan bini. Kulkas ada, mesin cuci ada. Nah, tapi kadada kisah nang syukurnya aku beisi laki tu mah, alhamdulillah sudah, itu pang sudah nyamannya kami takumpul haja tarus. Jarang ada nang itu. Bila ada haja habar-habar napa ngarannya tuh nang didangar oleh laki mesti nang kada baiknya. Tapi sabar, diberi Tuhan nang kaya Nabi Ayub. Bini nang kaya itu jua, menghadapi akhlak laki nih nang kada bagus, nang kada bagusnya nih, itu diberi oleh Allah Ta'ala munnya sabar, sebagaimana bini Fir'aun, yaitu Siti Asiah Imdi Muzahim. Siti Asiah tuh sabar banar menghadapi Fir'aun. Laki pian kadada nang kaya Fir'aun kalo. Kadada nang kaya Fir'aun. Fir'aun mangaku Tuhan. Sombongnya iya jua. Bah, mamukuli lawan bini imbah ketahuan beiman lawan Nabi Musa tuh lah, itu ditindihi lawan batu sampai mati. Menyakiti banar lawan hati bini, bukan menyakiti hati haja, awaknya disakitinya. Fir'aun tuh, tapi sabar aja Siti Asiah nih. Nah, jadi binian mun ada gawian, mun ada kelakuan laki, ya kah, nang kaya itu jua tuh. Kan? Tapi alhamdulillah sampai tuha, sampai tuha kada bercerai. Ya kah, sampai tuha nih awet haja, kena bincul bini tampar laki pulang. Entah salah sadikit, ya pulang, tapi kaya apa handak dibuang guru ai. Sudah nini-nini, sudah bacucu, sudah ulun sudah. Coba ai kena bila pian pengajian kena bab kisahkan bab sabar pang. Sudah kisahkan sabar, adalah laki pian, kayaknya kada turun. Kada turun pengajiannya lah, maka laki ini guru mengisahkan kisah sabar sudah. Nah, misalnya, nah, sampai kita nih kadada batasnya lagi sabarnya nih, sabar kadada batasnya nih. Oh, itu ganal nilainya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisa jadi wali hari itu jua, ya kan? Bisa jadi wali. Kan banyak urang nang, urang napa ngarannya nih, urang bahari itulah, urang ulama salafus saleh itu. Bukan gara-gara sambahyang banyak, ada gara-gara baisi bini, baisi laki nang akhlaknya kada baik, diangkat Tuhan amunnya sabar nang kaya itu. Nah, kemudian kisah ada sebuting pulang. Dihikayatkan ada seorang salafus saleh yang menziarahi saudaranya yang saleh. Ada urang bahari ini baangkatan dangsanak. Ya kah? Baisi saudara yang saleh, bukan dangsanaknya, ada ini baangkatan dangsanak, lalu kaya dangsanak bujur kaya itu nah, bailangan. Maka ketika ia sampai di rumahnya, mailangi dangsanak nih, sampai di rumahnya, maka ia disambut oleh istri saudaranya itu. Dan ketika ia ditanya tentang saudaranya, maka istrinya menjawab, "Suamiku sedang berada di hutan, semoga ia tidak kembali lagi," sambil mencela suaminya. Datang mailangi dangsanak. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Lah, sakalinya dangsanak kadada. Saudara nih kadada nih. Bininya ada di rumah. Nah, disambut oleh nang bini nih. Jadi, tapi kaya apa sambutannya nih? Mengisahkan laki nih, mana abahnya, mana laki pian, mana kaka, mana kaka. Tuh, begawi di hutan tuh nah, jualan. Mudahan ai jangan bebulik lagi sudah. Mudahan jangan kembali lagi, jar. Kan ada lah bini kaya itu besuara, mudahan jangan bebulik lagi sudah. Hah? Laki nih begawi, ya kah? Mencari kayu di hutan, bejualan di pasar macam-macam. Imbah ada urang betakun, "Kaya apa laki pian?" "Bah, laki ulun tuh mana pang begini nih. Mudahan ai jangan bebulik lagi ke sini," jar. Oh, ternyata nang bini nang ini jahat akhlaknya. Kada bagus nang kaya itu. Kan padahal kita tuh lah, kita tuh bila kita nih lah bakaluarga nih, jakanya kawa tuh kita kada bulih mangisahakan nang kada baiknya tuh. Kan kadang-kadang tuh kita lah bakaluarga nih, yang ya tadi jar ulun 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun. Bila bakisah lawan urang nih, bila bakisah kan maaf bibinian nih, bibinian itu kan bila takumpul-kumpul tuh kadang-kadang bakisahan tentang rumah tangga nih. Bakisahan, ada nang bakisah, "Alhamdulillah ai, abahnya di anu, wahini bagawi di Tanjung. Ini bulik ai saminggu sakali sih mambawa ini, ini." Wah, ini bagus saja. Abahmu anu, ma anu pang pian di mana laki pian wahini nih? Ada ai saban hari ai badagang di Ulin ai wahini, ini, ini. Bagus saja kisah. Ada urang kadang-kadang tuh bila ditakunakan kisah laki saurang nih. Mulai dahulu ai kaya itu abahnya tuh. Ada lalu sayang lawan kami nih. Ada bisa kahandak kami nih, apa kada bisa bejalanan, kada bisa ini, kada ada romantis lo lalu. Kisah nih kada ada yang nyamannya didangar. Tahu gawian haja inya tuh. Gawian di kantor dibawa ke rumah. Ini, ini, ini. Nah, kada baiknya. Kan? Cuma ya tadi, kadada ai handak apa ngarannya istilahnya tuh, kisah nih kamana-mana nang kada baik nih. Tapi saurang bertahan aja di situ. Jadi jar kita, amun kita tuh kada mangisahkan laki kamana-mana nang kada baik nih, baik paraya ha kawin. Jadi kada usaha. Ini kada, tatap aja apa, rumah jadi sudah. Kulkas ada, mesin cuci ada, segala-galanya ada. Cuma bila bakisah kamana-mana, buruk tarus laki ini misalnya nih, ya Allah. Nah, ini menandakan kada bagus. Kada bagus rumah tangga kita tuh. Nah, ini nang kaya ini kisahnya tadi. Jadi mudahan ai abahnya kada babulik lagi, jar. Maka kemudian datanglah suaminya dengan seekor singa yang membawakan kayu bawaannya dari hutannya. Kada lawas datang nang laki. "Assalamualaikum." Alhamdulillah, tatamu lawan dangsanak baragapan. Sakalinya di higa laki ini ada singa. Singa, tahu ai singa kalo? Singa tuh kaya harimau, singa pang sudah. Nah, di rumah membawakan kayu, kan laki kan begawi tadi cari kayu. Jadi kada nang laki kada manggindung kayu nih, singa membawakan. Hah? Apa mun nang di rumah ada jua singa beisi, ya Allah. Kada dikawal aja singa nih. Tandingannya singa aja ini. Bah, pian lah. Mun kita nih, ya Allah, maaf lah, maaf barataan kita nih, pengalaman barataan aja tuh. Amun rami di rumah, bini lembut, bapandir, kadada nang macam-macam nih. Bah, kita nih apa bahagianya tuh luar biasa. Tapi mun nang bemamai, tapaluh laki langsung padahal subuh. Tapaluh. Nah, macam-macam. Ya itu kada lawas, pian garing tuh nang laki tuh. Coba nih, coba nih. Ah, umai. Nah, apa, alahan pada singa tadi pang sudah. Ah, inggih. Lambatnya begawi ini. Coba sana tuh nah. Inggih, inggih. Ambilakan pang ini pang. Nah, misalnya nang kaya itu tuh ya kalo. Ah, nah lagi nih kada lawas pian tumbuh huban di talinga tuh kena. Tumbuhan. Nah, panas dingin, paracetamol tuh bilang saban hari makan paracetamol aja. Misalnya tuh ya lah. Nah, kada lawas, belum lagi umur laki 40 tahun. Pengumuman urang, stroke jar sidin wahini jar. Misalnya tuh kan. Jadi bujuran bae mun laki nih begawi ya kalo, disayangi, nya bertanggung jawab haja. Insya Allah panjang umur, panjang umur nih. Bah, coba banyak janda kah banyak duda kah dalam dunia nih ya? Banyak janda kalo. Kanapa banyak laki nang mati pada bini? Sebab laki ni gawian di luar, kana panas, kana hujan. Begawi PLN, naik tiang listrik, tasatrum tangan, bepadah ka rumah kada tasatrum kada. Tadungsur gugur di anu, di atap rumah urang nih, lu gugur anu tajak nang jabuk. Nah, isuk begawi pulang padahal belum beurut lagi. Han, demi nang maulah rumah, demi napa ngarannya anak sekolah, demi napa yang lagi kaya urang jua wahini hidup sudah. Hah? Ada kita di rumah basapu, bemasak, kenaungan haja tuh, kadada kapanas-panas hujan tuh kadada. Belum lagi nang manyupir lagi tuh antrian di pom bensin buhan truk-truk nih. 2 hari hanyar lulus, sampai ka rumah lambatnya bulik. Gimana badiam, menjablay saku ngini ja. Han, laki makana mana antrian. Kayapa nang kaya itu misalnya nih, kada lawas mati jua ai nang laki. Misalnya tuh yang apa? Jangan tapi suuzan dahulu. Kadada tanda-tandanya, kadada jua, cuma lambat bulik haja. Bila lambat bulik, kukuncii rumah ja. Nyaman banar baucap nang kaya itu, rumah ulahannya. Inya nah, dahulu lagi pamulaan belum kawin aja bajambul. Nah, beris bilang habis dua bungkus. Kutu bilang tadangsar. Mbah wahini bajual pintol. Demi kaluarga nih nah, kada tahu dihiau urang paman Jawa kah, Man. Man, singgah Man ja. Ayuha paman, kanapa kah? Kada tahu ai, kadada lagi nang maurusi rambut, janggut kada talarap lagi sudah. Bila ada mancium anak mah tacucuk-cucuk macam-macam. Nah, kanapa yo? Batanggung jawab haja inya. Nah, dihargai gawiannya tadi tuh nang itu, ya kah? Nah, ini baisi harimau, baisi singa sakalinya. Laki datang sakalinya membawa singa, membawakan kayu hutan nang dibawanya tadi. Kemudian suaminya menurunkan kayu yang didapatnya dari belakang singa. Nah, mun singa ni pian kada kawa dikawani. Padahal tu lah, singa ni kada kawa dikawani waktu hidup, bahaya, bisa dicengkramnya, bisa dimakannya. Tapi ada manusia nang bakawan lawan singa. Ada. Siapa ya? Urang nang sabar menghadapi singa nang ada di rumah tadi itu. Nah, misal, tapi kadada pang, kita ni kisah aja nih lah. Kamun wahini, wah, nyambat aku saku aja, nah, berarti marasa tuh. Nambarakan sini singa, kada, nya, mun ada kalakuan nang kaya itu luar biasa. Luar biasa, bisa dapat singa nang laki tadi itu. Nah, kemudian singa itu disuruhnya pergi. Nah, dah, dah, sudah mau membawakan kayu, tuntung, turunakan, sudah, ujar nang ampunnya, dah, jauh pian, sudah, udah, tugas sudah selesai. Maka heranlah saudaranya itu ketika melihat hal itu. Wah, luar biasa dangsanakku ni baisi singa, eh. Harat banar. Maka pada tahun selanjutnya bulik, tahun dudi mailangi pulang dangsanak neh. Datang lagi ke rumah saudaranya itu, dan ia disambut oleh istrinya lagi sambil menyebut-nyebut kebaikan suaminya dan memuji-muji suaminya. Nah, sakali datang tahun kedua, kayapa abahnya, "Alhamdulillah laki ulun, alhamdulillah, masya Allah, luar biasa, sidin pang di rumah ni pang baik banar laki ulun tu, ini bagus banar ini, ini." Hah? Dahulu nyambati. Oh, sakalinya lain ini. Nang dahulu kadada lagi sudah. Nang ini baganti sakalinya, baganti, baganti bini nang lembut. baganti nang luar biasa akhlaknya, baik banar di rumah. Lalu mara nih menyambut kedatangan laki, menyebut kebaikan-kebaikannya. Kemudian kada lawas suaminya datang dengan menyandang kayu di belakangnya. Kada lawas laki nang tadi tu datang, "Assalamualaikum." Nah, hibak kayu di belakang. Eh, mana singa kada ada lagi? Singanya kada ada lagi sudah. Maka ketika ia ditanya tentang hal yang mengherankan ini, maka dijawabnya, "Wahai saudaraku, sesungguhnya istriku yang engkau lihat dahulu sudah mati." Han, meninggal. Mati sudah nang panyarikan tadi itu nah. "Dan aku bersabar dengan akhlaknya kepadaku, maka Allah Ta'ala tundukkan singa untuk membantu aku mencari kayu dan membawanya ke rumahku. Nah, karena aku sabar lawan ucihan, omelan, segala akhlak biniku tadi tu, aku dibari Tuhan singa gasan manggani aku begawi sampai maantarakan kayu ka rumah ini. Nah, dan ini adalah istriku yang salihah." Nah, ikam lihat ini lain. Ini sudah salihah. Ini bini hanyar dan baik akhlaknya. Maka aku bahagia dengannya dan Allah pikulkan kayu bakar di belakangku. Nah, karena aku sudah kadada beban lagi sudah, ya kah? Kadada lagi sudah beban di hati macam-macam gara-gara bini nih panyarikan macam-macam nih. Nah, jadi jar Tuhan sadangai singa kada usah lagi datang. Kenapa ya? Inya sudah nyaman sudah. Ayu ha bawa kayu saurang, kada apa lagi sudah. Bawa ha kayu saurang lagi sudah. Amun dahulu, amun mana mambawa kayu, mana begawi saurang maangkut sampai ka rumah pulang. Ya kah? Nasi kada siap. Kemudian pulang disarikii pulang. Bah, taduduk laki hari itu jua. Taduduk kada berdiri lagi sudah. Sabar manya. Kaina dulu duduk, kada kaina jangan bepandir dahulu nah. Duit mana sini? Balum lagi laki mahitungi, tatinggal 50 ribu aja lagi. Nah, pian dapat ini aja kan. Ulun saini aja. Ah, aja lagi. Kaina lah dulu ya aku mahitungi lah. Ha, aku handak parlu tahu lah nih, kakawanan mahadangi sudah di DM. Di demo, di Duta Mall misalnya. Ini lawasnya pian ini begawi lawasnya. Ai, makanya jadi lawas begawi ini mencariakan duit am. Nah, kada paham-paham nang kaya itu, mana sudah dimamai bini, mana sudah napa ngaran gawian macam-macam. Oh, ini jar Tuhan perlu singa ini. Ini perlu singa nang jadi ajudannya nih. Jadi paspampres nih, pasukan pengamanan presidennya nih singa. Nah, jadi minimal takuranglah bebannya kalau ada bini pun bila macam-macam singa ada. Nah, aja singa. Eh, kada jadi aku mamamai lakiku, singanya ada aja misalnya. Ini sakalinya meninggal nang bini nih. Allah gantikan nang bini nang salihah, habis itu nyaman hidup, nasi disiapakan, datang banyu siap, kemudian segala-galanya lengkap, ya kah? Nah, singa, ujar Tuhan, da usah lagi gan, bulik ha sudah ke hutan. Kadada lagi sudah tandingan ikam di rumahnya sudah, nya sudah sabar sudah, bagus banar ini. Nah, jadi seapa pang beban membawa kayu nih dibanding lawan beban daripada nih kada baiknya akhlak tadi tuh. Nah, itu maksudnya tuh. Nah, jadi bila urang tuh lah sabar menghadapi keluarga nih lah, bah ini termasuk pangkat nang paling tinggi, handak mendapatkan derajat nang paling tinggi itu kita di rumah sabar. Mun menghadapi kawan tuh biasa haja, menghadapi napa ngarannya gawian, menghadapi bisnis, lalu kecewa, itu kita biasa haja. Nang ngalih ni sabar menghadapi kawan sakalambu. Bini jua bisi laki uma ai, suruh sambahyang kada mau, suruh yasinan kada umpat. Tuha sudah abahnya ai, pian sadang sudah ampih bagantung baterai tu nah. Napa garang ja? Aku ni lakimu ja. Tu nah urang raminya ka masigit. Bisa ai aku kena ja. Kayapa mahadapi nang kaini? Pina bilang ya tadi, begawi kada, pulang buhunjuran. Nah, sampai jam 10 siang, mulai pagi, kada babajuan nah pulang nah, di warung urang, kalihatan bulu pusat sampai ke bawah. Wah, wah. Kadada bangganya bini ni beisi laki saurang ni, kadada bangganya, beri supan. Terkenal kita nang kada baiknya misalnya. Nah, ya Allah. Han, malam datang jam setengah 1. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Laju ai bukai pang nah, lawasnya aja. Nggih, nggih, kai. Nah, melihat bini pina baju daster, tali singkai, burit, langsung mahantam aja lagi. Aku kada mambari jar nang bini badosa. Cuma kaya apa pang kaya ini nah, alahan pada Firaun lakiku nih. Mbah yang kada. Kaya apa ya guru lu jar. Ada pernah urang batakun nang kaya itu pian, wajib kada bini mambari laki nang kaya itu tuh? Nah, jaku nasi sudah jadi tahi. Kada bubur lagi. Anak tiga, anak ampat sudah, kada kawa diubah lagi. Sudah ngalih ai mambuliki. Amun jakanya masih baanak seikung atau kawa aja dilapas nih sudah, anu sudah. Kada kawa lagi sudah. Basaurang kada bagawi jua. Nah, bila inya nang kita kada malayani laki, kita badosa. Ya Allah, kan kewajiban kita, kewajiban bini. Laki pang kalakuan nang kaya itu kaya apa kada kawa dipadahi. Kan? Bila mamadahi, bapasan lawan guru sudah, umanya, jangan macam-macam lah guru tu, jangan kisah sembahyang, nyimbak aku, awas ku buang sandal sidin jar. Bapasan nang kaya itu kada kawa ai dipadahi, tapadahi hantu pucung. Kada kawa kita misalnya nang kaya itu tu gawian nih. Nah, sabar aja. Kada bacerai kita nih, penting kita sembahyang, badoa tarus tiap malam nih lah, badoa tarus. Nah, bangun laki bini babungkana, napa sembahyang lah pulang, mantasbih abahnya, napa doanya, mudahan ikam tu pang baik. Nah, doa tarus. Nah, kita insya Allah dapat napa nang dijanjiakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ini. Kada di dunia, di akhirat kita banyak dapat napa ya? Dapat pahala karena kita kadada sedikit pun Allah Ta'ala tu manzalim lawan kita. Ujian tu semuanya gasan kita barataan, manaikakan derajat, membuangi dosa. Napa haja tu? Sakit kapala nang sabentar jar Nabi itu bisa mahapus dosa satahun, apalagi sakit kapala baumuran gara-gara baisi laki nang kada baik, gara-gara baisi bini nang kada baik misalnya, kada suah nyaman hidup. Oh, itu ganal nilainya. Cuma ya jangan jua pang, mudah-mudahan ai biniku ni panyarikan, nyaman aku banyak bapahala aja. Nyaman bini baik jua. Nah, mudahan lakiku nang ini aja, handak marasai lakiku ni panyayangan banar kam ja, handak marasai laki jahat kaya apa yu lih ja, kada usah. Urang bakisah kisah sakit hati, kaya apa rasa sakit hati tu lih ja, kada usah. Nah, mun handak sakit hati ya tadi kawinakan laki. Nah, hanyar marasa tu. Ada urang batakun kaya apa guru ja supaya anu diet kaya apa yu ja, binian lamak nih supaya diet kaya apa. Nyaman aja kawinakan lakimu tu diet am ikam. Insya Allah ada makan lagi sudah. Bisa banyimbawa lading di bawah tilam nah. Nah, handak kutatak nih jar, nah, macam-macam lagi. Ya Allah, nah, kemudian sambungannya kaina ialah masalah sifat tawadhu. Nah, hadis nang kedelapan kena kita sambung di minggu-minggu akan datang, insya Allah. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan ini dapat ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa yang kita hajatkan dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, barataan salamat dunia, salamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim.